Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnavr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf, Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 13, yawnyir 22 nae 30 keuvni, Yeqsur tiqpov paraer-euq, Tsawrhaq-euq Zaqmar baqdanae aqcawq nawmaf-anr byae haw, byaerdzae laf nae, jabu jader haw, tsawrmyanr lavcawv laf-euq gar yadaq ngaejawr, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Arnan aryamq keuvlar ngae nae laqkhaq caer yawq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf-euq jeqbir huiqdui dui-eu mae. Aqyawfmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq khawf, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr khoerlof-aer janrnaeq-euq mae. Aerkhawf, pyurshuir jav-eu deuq-aq, yanoeq shaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nuikhanr shir-eu jeq nymq-mr nawmaf za-euq mirnae mae. Nymq-mr yadzaq yadawr daev-eu deuq-aq, yanoeq shaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf yanoeq maeq-eu mae. Nymq-mr nawmaf laqkhaq caer-eu deuq-aq, yanoeq shaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf yanoeq shaq haw yangoer-euq mae. Mirkhanq dawqtawvluf nawmaf-anr jaceuq luf ngae, nawmaf yanoeq shaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq khawf, Miqyaer-euq gharduq aqdir maqngaeq dan-eu sharma maqpawf deuq-anr khoerlof-aer jaceuq-euq mae. Aerkhawf, ngaq-euq dawq yagaq-eu nawmaf-anr ngar aernaeq nya. Nawmaf-anr byae-eu tsawrhaq-anr gaq yawq. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, muiq-eu jeq mrnaeq yawq. Nawmaf-anr yaqkhaer yaq-euq tsawrhaq deuq-anr dawq ngaeqghae naeq haw, yaeqbawq saerlu-aer janrlar-eu deuq-anr khawf, guiqlanq sharnaeq yawq. Aqcawq nawq-euq baqba-anr, nawq-euq baqba tiqpaw-anr taevlar-eu deuq-anr, yawqpaw yawq ciqdaq naeq yawq. Nawmaf-euq paerkhanq-anr yurmawf-eu tsawrhaq-anr, nawq-euq paerkhanq paermanr khawf bifnaeq yawq. Nawq-anr kharshar-eu tsawrhaq deuq-anr bif yawq. Nawq-euq myawq-anr lurgeuf-eu tsawrhaq-anr taqshar khof. Heu-aq, jawrbanr Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Smr ghaq tiqpyeuf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-awr nae, maqnar, yawmuiq yawshawr-euq Sanqpaq ma nae sharcaw naeq-eu guiqlanq yawdzanr, saqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr cawqcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda guiqdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan, aqma saqsaqnaq Kaqtawrlirkaf-euq tiqkhof lafkhoer, uqduq tanq guiqlanq shar-eu 34 jawr jav lafkhoer nae, 30 jawr-eu jawrnan dzeur smq nan. Iqnan aqdui ghaq yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 13, yawnyir 22 nae 30 keuvni mae. Nawr, aqgar jeq garkawv nga. Guiqlanq baw-eu daefjeq daefkawv-awr nae, guiqlanq maqbaw-eu daefjeq daefkawv-anr, Yeqsur Kiristu marjawv ni jacaevni-eu, yawduq duq yawcir cir laer yawmar mar laer aqdui ghaq-anr maeqnaeq sawrnaeq taq-euq jeq pyeufle. Nawr-aq, aqdui ghaq-anr maeqnaeq sawrnaeq taq-euq jeq pyeufle. Aernar, heugar aqdir dir bae aqda guiqdawq aermawf-eu tiqdawq aqjeq nga laer ngeur nar, aqdui yawr siq yawr nya le, yawr byan yawr byaev le laer-euq, aqcawq lafov awq-eu maqmawf ni-eu ghae le laer-euq noeq-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kiristu-euq kuirlaf maqpyeuf nya. Yeqsur Kiristu-euq zaqlanr maqpyeuf nya. Teumirnae jir ni Pawrluv aqjeq aertaq la? Lawr, yasiq tsawrganr jav deuq-anr, lawr, garkawv heugar heu-aq, Yeqsur Kiristu nae maeq-eu sawr-euq garkawv teu-aq, Yeqsur Kiristu-euq zanrdawq khofdawq teu-aq, aqdzawq argan tsawruq deuq-anr nar, maqcaw te-a laer, maqcaw te-a maqmr caw-a laer noeq mae laer Pawrluv marjawv ni aertaq le. Khoer durni, Yeqsur Kiristu jir ni aqjeq aertaq nga. Lawr, aqyawf dawqma maeqmaeq-aer jawr nae jawr tiqjawr, lawr, aqyawf kuirlaf deuq-anr aernaeq-a, nawmaf heugar-eu deuq uvsiq maqlor laer ngeur nar, uvsiq ma laer-euq aernaeq nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kiristu tiqpov laer tawv laer, aqyawf Aqda Aqpoeq Miqyaer-anr, Aqda Aqpoeq Miqyaer yawqjanr aqjeq janrlaf guiqlanq khof, or Da Aqpoeq Miqyaer ngar nawq-anr guiqlanq huiqma. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, yasiq tsawrganr jav-eu deuq-anr mqtav mirkhanq-euq garkawv maqbi siqni, tiqjeq-ir maqnya ni, zaqner yaqnanq lof-aer zaqzaq zaq lof-aer ghae-eu deuq-anr, mqtav-euq mirkhanq-euq zanrdawq khofdawq-anr nawr panmaeq naeq-eu mirnae guiqlanq huiqle laer, Yeqsur Kariqsuq heulof-euq lawrlaq aqyawf guiqlanq shar-euq le. Khoer durni, Yeqsur Kariqsuq aqjeq aernaeq la, nawmaf lawr, mqtav lekeuv mawf le laer ngeur nar, nawmaf daefzif daefkawv daefpar nae, zaqzaq zaq lof-aer, zaq lof-aer, nawmaf-euq nuima maqpar-ir le laer ngeur nar, mq khoertav maqlekeuv nya laer jir ni, Yeqsur Kariqsuq maeqnaeq sawr naeq taq-euq. Teumirnae, haeqnymr iqnan nga dui ha gui-awr nae yashar sawr-eu, yadaef caw-eu, yamr caw-eu, Yeqsur Kariqsuq nae maeqnaeq sawr naeq taq-euq zanrdawq khofdawq deuq gar teu-aq, aqdui ha maqbyan deuq, maqganr deuq lawr, deuq laer maqngeur nar, aqdui ha maqcaw tae nya. Aerkhawf ni, maqbyan nga laer, lawr, maqganr-eu nga laer aqcawq tov noeq nga ler-aq, aqnan nan saq lawr, Yeqsur Kariqsuq-euq yasiq tsawrganr, Yeqsur Kariqsuq baoq khanqsaer-anr yawr siqnya le, yawr nya le, yawr byan le laer aer-eu tsawrhaq maqtaeq mir nya. Teumirnae, lawrlaq, kuirlaf Pawrluv-aq yawqjeq aerlaf, ngar Kariqsuq baqdanae aqdzawq laer kur-eu yadaq-eu khawfni, ngar nuima mqpae laqkhaq caer le laer-euq aqyawf-aq aertaq-euq. Aqjeq janr mirnae nga lawr, Yeqsur Kariqsuq-euq maeq-eu sawr-euq zanrdawq khofdawq deuq gar teu-aq, Yurdav tsawrhaq deuq gharduq, Yurdav zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq gharduq, Yeqsur Kariqsuq sarkaq nae jawr-euq tsawrhaq deuq gharduq, aqjeq ghae taq, aqdzawq argan maqbyan deuq, lawrlaq, jeq maqganr deuq ngeur nar maqcaw tae la laer aqyawfmaf tov lof-euq jabu jadoer ma. Aerkhawf ni, Yeqsur Kariqsuq smq nan byanlar nar, aqcawq nae bi tafsaef-aer nae smq nan byanlar nar ghofdaef lar-aq, dzer-eu nya le byan le jaev le laer aer tiq ghaq maqghofdaef lar-aq. Aer gar haw teumirnae, kuirlaf Pawrluv yawf jeq aer la, Kariqsuq gharduq ngaq-anr cawq tsawr uq laer kur-awq ni, ngar laqkhaq tiq caer hageuf ma laer aertaq-euq ya le. Lawrlaq, aqjeq janr mirnae, aqda guvdawq tov lof aer nga laer ngeur nar haeq gar haw lawr, tsawrhaqzaq mar baqdanae aqcawq nawmaf-anr byaehaw byaerdzae laf nae, jabu jadoer haw tsawrmyanr lavcawv laf gar yadaq ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae laer aertaq-euq. Aqcawq jabu jadoer lar gar, aqcawq-anr mae-aer siq aqda guvdawq-anr aqcawq jabu jadoer nar, nuima tav laer pae lar, aqda guvdawq nuima lawrlaq yawr kawr le lawr. Aerkhawf ni-euq lawrlaq, har ghaenya gar nae maqkawr paq-aer, nuima yawkhav maqsuq paq-aer, laejae nae maqngeur lawnmr, aqda guvdawq nuima yawr suq le lawrlaq, nuima yawr suq le. Khoernae baqjir aqda guvdawq aer-awq ma lawrlaq, haeq-eu gawr, heujeq laftav lawrlaq, laer boflar-eu deuq gar teu awq ni-euq, ngaeqkhof mawf-eu nuima, arnavni-euq pyaeq pyaeq lar nya nar, yawjuq juq lar nuima duidui duidui dov cawq nar, khoerlof mawrjoer nae ngaeq maqngeur de, haeq-eu gawr bofkhof lar gar heujeq janr-eu khawf ni-euq lawrlaq, yawjeq baqdanae, aqda guvdawq-eu yawdoer, aqda guvdawq-eu maqdaef byan nya-euq garkawv aernar nar teu nar maqngeur siq. Aerkhawf ni saqsaq nav garkawv nae tafler nar, Miqyaer garkawv nae tafler nae ngaeqlar nar, aqda guvdawq-anr nuima yawr, heujeq ghaenya yawr suq nya lawrlaq, nuima cirtanq cirtanq tanqlar jir ni yawkawr-e lawr narni-euq. Aerkhawf ni har ghaenya gar nae yawqhar yawqha sawrcof sawrcof-aer yawqhar yawqha lawrlaq, gheu nanq gheu nanq-aer-euq yawqhar yawqha yadaef-eu le maqngeur nar lawrlaq, maq, heujeq maqghae. Teumirnae aqcawq jabu jadoer lar gar yadaq nar ngar yaeq tav laer-euq aerkhof mawf-eu nuima jav-ir. Aerkhawf ni, maqaer yaer, maqngeur gar-aq yaer aerkhof-aq ngeur ma. Aerkhawf ni, tov lof-euq nuima paer paer suq suq saq saq-euq aqdui-aq aer-eu teu-aq, yawbae yawlaeq ur-ir-a, yawbanq keuq-ir-a lawrlaq. Teumirnae ngaeqkhof le tmr khof le laer ngeur nar jir ni, yawtsof tsof laer ghae-aer nae ngaeqkhof nae ngaeqkhof laer maqngeur nar lawrlaq, ngaeqkhof laer maqngeur nar, haeq gar Yeqsur Kariqsuq aqjeq aertaq nya, aqyawf baqdanae lawr, aqyawf ngar mr-eu deuq jabu jadoer nar-euq gar cawq nae bi jabu bi jadoer-euq gar yadaq nae jawr laqkhaq caer yawq laer aertaq-euq, arma maqjawr jir nae laqkhaq caer nya-eu shar sawr lef le laer ngeur nar lawr, nuinoeq baw ma laer, yawqganr ma laer noeq daq, aqsur aqdaq-eu tiq ghaq bar daq-a. Tov lof maeq gar jir nae aqsur aqlaf daq coer, tiq ghaq laf maqdaq coer-a. Teumirnae aqda guvdawq aer ma, Yeqsur Kariqsuq-euq zanrdawq khofdawq-anr aqdui-aq tiqbyan tiqlof ni caw tae le laer ngeur nar, aqdui ghaq aqjawq lof-aer maqbyan tsawrhaq lof-aer lawrlaq, maqganr tsawrhaq lof-aer aqdui-aq maqdaef gar maqya. Laqlaq maqdaef gar maqya. Yawr nya le, or ngaq-anr tiq ghaq bi aer lar, ngaq-anr tiq ghaq aer lar maqya laer, heulof ni le laer ngar nar tiqjawr mr pyeuf le nya. Tiqjawr mr pyeuf le nya. Aqjeq mirnae nga, aqdui aqnuiv naeq naeq-aer tanqpov beu, aqdui aqnuiv naeq naeq-aer lawr laq tiqpawf-iq maqdur ler-eu beu. Aqdui-anr aqcawq aer lar nar tiqdawq aer lar nar nyiq dawq aer ghae nya, tiqdawq aer lar nar tser dawq aer khof aer nya laer maqsiq-aer, aqda tov daer ngaeq mawf-eu beu. Haeq nar gar aqjeq par aer nga. Pyurshuir jav-eu deuq-aq, yanoeq shaq-eu mae jeq. Pyurshuir jav-eu deuq yanoeq shaq-eu mae laer, pyurshuir maqjav mirnae noeqshaq nya laer nae maqngeur lawr, pyurshuir jav deuq noeqshaq laer aqsur-aq jav la. Yeqsur Kali aertaq-euq de, pyurshuir jav deuq yanoeq shaq laer aertaq, tanqpov maqngeur nya laf laer sharnoeq haw. Lawr, tanqpov maqngeur nya laf laer sharnoeq haw. Aernae-euq, nawr nymq-mr yadzaq dawr daev deuq yanoeq shaq-eu mae laer nga. Aqdui-aq maeflar nar dzaqmawf mirnae pyurshuir pov lawr laq, aqdui-aq mrmyawq mr-aer-euq aqda tov dzaq-eu, yadzaq daev yadawr daev-eu teu-aq guiqlanq maqngar lor. Aer-eu ni Yeqsur Kali aer-eu lawr laq, lawr yadzaq yadawr daev-eu deuq yanoeq shaq mae laer aertaq-euq, aqjox-euq aqjox maeq-eu nya teu laer noeqpar ghae-a. Lawr laq, aqjox noeq nya, aqjox maeq-eu nya teu laer aqdui-aq noeqpar ghae la. Aernae nymq-mr laqkhaq caer caer-eu uirlaw haq lof-aer daef-eu deuq lawr laq, yamuir-eu yanoeq shaq-eu aryamq keuvlar mae laer aertaq. Or-iq, kharngeur-eu dawqtawvluf caev nya, nanrpov-aer maeq nya de. Aqda lawr, aqdui aqnuiv naeq naeq-aer tiqpawf maqtafler nya le, lawr laq maqtafler nya. Aernae mirkhanqzaq dawqtawvluf aqdui-anr ciqhuiq naeq jawr tiqjawr, yanoeq shaq-a laer-euq aertaq-euq, lawr laq yanoeq shaq laer aertaq-euq, heudeuq aqjeq janr mirnae aer nga, lawr laq, pyurshuir jav-eu, aqdui tirma lawnmr pyurshuir jav teu-aq, lawr, iqbax jir ni pyeuf nya, iqbax maqngeur jir ni aqda pyeuf nya le. Haeq gar aqda guvdawq aer ma le yawqha narhaq laq. Pyurshuir aqjox pov le, pyurshuir aqjox ya le, aqjox lav ya le haeq-eu gar, aqdui ha yawmuiq muiq laer yawshawr shawr laer yawdawr dawr laer aqdui lav ya le laer ngeur nar, pyurshuir jav-eu noeqshaq jeq maqngeur. Lawr laq, aqdui aqyawf nan yawq mr mr-aer-euq aqdui aqkaq pyur dov dov-aer-euq laejae nae mrdov lef laer ngeur nar, yawshawr shawr laer yawdawr dawr laer aqdui-aq mrdov lef laer ngeur nar, lawr noeqshaq jeq maqngeur. Nymq-mr Yeqsur Kali aermawf teu aqjeq nga, maqtsaq maqdawr ler ni jaqmyawf maershuir khaqdzaq dzoedzaq khoeqdzaq-anr nae zataq-euq pyur nan-anr lawr laq aqdui ha ur laer-euq lawr, yawqha nuikhanr jav lof-aer zawqnmr jawr-eu deuq-anr aermawf-eu jeq pyeuf le. Teumirnae heugar yawqha narhaq taq. Aernar aqgar yadzaq daef yadawr daef-eu laer-euq aer nga. Lawr laq yadzaq daef yadawr daef-eu laer. Aernar aqdui ha dzaq-eu dawr-eu deuq gar teu-aq guiqlanq jav nawq. Jeq mirnae nga maqya dzaq nar guiqlanq maqbaw laer par aer nga siq khoer lawr. Teumirnae aqda yadzaq daef yadawr daef nar Miqyaer guiqlanq keuv gar laer nga. Aerkhawf ni-euq aqdui ha lawr laq dzaq-iq dawr bof-eu. Aernar aqdui ha dzaq-eu dawr-eu deuq gar teu yadzaq yadawr paq-aer aqjox mr le shar le. Lawr laq aqjox mr le shar le. Yawmuiq muiq-aer mr nae dzaq daef luf ma lor. Maqngeur nar maqtsaq maqdawr ler ni mr nae dzaq daef luf le lor laer aqdui ha bi sharnoeq-eu kharngeur-eu dawqtawvluf de yawtsaq yawdawr dawr laer aqdui aqbi mr bi shar gharduq haeq uir-eu tsawrhaq yanoeq shaq mae laer taq nga. Uir-eu-aq noeqshaq jeq-a lor. Noeqshaq jeq jir ni jav ma. Aqjeq nga tiqdaq nar aqcawq-anr arlawr ghaq dawr ga hawsher, hawsher aqjeq or jeq ghae arhu jeq heujeq laer aqcawq-anr caevdaef ka, aqcawq-anr aer doer, aqcawq-anr naq gha, aqcawq-anr ja doer ja bu ja doer ja doer-euq haq heu uir nga. Aqcawq-euq lawr laq, maqdaef muiq nya-eu jeq aqcawq yawdoer lawr laq daq ga paq-aer aer aer-euq lawr ja doer ja doer ja doer-euq haeq-eu gawr yawmaf laqkhaq caer-eu nga. Heu-aq yawmuiq-a lor, maqmuiq-a. Lawr laq maqmuiq-a. Teumirnae le laer uir uir-aer haq uir lawr haq lawr jawr deuq yanoeq shaq aer-eu, yawqha nae uir-euq shar-euq teugar teu-aq aqcawq maqcoeq ler jeq yapyeuf nga. Aqcawq yawdoer maqpyeuf-ir jeq yapyeuf nga. Aqcawq daq maqga jeq, aqcawq-anr lavshaf-eu jeq maqya pyeuf nmr. Tov lor maqlav pyeuf ni laer ngeur nar, tov maqpyeuf le ni uir le laer ngeur nar guiqlanq baw ma. Lawr laq guiqlanq baw ma. Lawr aernae-euq aqcawq aqdui arciq ciqpoeq lar-eu, lawr laq aqdui arciq ciqmanr lar-eu, aqsurghaq ciqpoeq gar ciqhuiq gar maqgeuf mawf-eu tsawrhaq jawr le. Aqda guvdawq jir ni geufmawf mya. Aerkhawf ni heugar lawr laq aqcawq mirkhanq dawqtawvluf nawqha-anr ciqpoeq nae jawr tiqjawr yanoeq shaq-a laer aertaq-euq dawq, aqcawq ciqpoeq lar deuq yanoeq shaq jeq-a lor. Maqnoeq shaq jeq jir ni jav ma, noeq shaq jeq jir jav le. Noeq shaq jeq jeq nga. Aqcawq aqda bi ciqbuiq huiqlar paq-aer aqcawq mrmawr sharmawr naeq-aer, aqdui tir ma nar, aqdui-aq myavpyawq geufmawf mirnae, khanqsaer baf mawf mirnae, maqngeur-eu jeq ngeur-eu luf janr, maqpyeuf-eu jeq pyeuf-eu luf janr, maqnya jeq nya luf janr nae, aqdui-aq daefmuiq-eu jeq pyeuf nga. Arlawq laq haeq deuq gar teu-aq, Ur aqcawq maqsiq nya beu aqdui aqnuima lafkhoer yawjeq majeq lawr. Aqda guiqdawq yawqjawr navluf guiqlanq shar nar, ไลฟ์สด pyaer-euq guiqlanq shar nga. Or guiqdawq teu guiqlanq shar duidui-a laer-euq yawmuiq-a laer maqsiq-aer aqcawq noeq nga. Aqda guiqdawq tov maqnoeq laer yawqjawr nav aer ma le. Lawr laq, ngaeq-aer mar guiqlanq shar taq, ngaeq-aer ma-aer maqdaef shawr nya mirnae, maqdaef muiq nya mirnae, maqdaef keuv nya mirnae-euq lawr, aqjeq aqdzar nav yatanq shar-a. Lawr laq, yatanq shar-a. Miqyaer-anr yaba shar-a. Lawr laq, Miqyaer yaba shar-a. Miqyaer yatanq shar-a. Lawr laq, guiqlanq maqshar ni daef deuq-aq, maqshawr-a laer taqnoeq. Yawshawr mirnae Miqyaer maqmawf mirnae maqshar-a le. Guiqlanq maqshar deuq-aq lawr laq. Aqda guiqdawq-aq tov yawshar mirnae, ngaq tiqpav deuq-aq tsawrhaqzaq tov noeq-a. Aqjeq-aer shar mirnae yawshawr nga laer tov noeq-a maqngeur. Lawr laq, ngaeq-aer shar nar ngaeq-aer maqshawr mirnae, ngaeq-aer shar nar ngaeq-aer maqdaef dan nya mirnae, maqdaef keuv nya mirnae-euq shar-eu le. Aqjeq mirnae guiqlanq shar le laer ngeur nar, guiqlanq shardawq lafkhoer yawqha-euq iqbax gharduq, yawqha nae maqdaef dan nya gharduq tanqshar jeq ur beu. Teumirnae iqbax-anr jeq guiqlanq maqshar-eu tsawrhaq yawshawr mirnae, yawmuiq mirnae, yawdawr mirnae, yawmuiq yawdzaq jeq taef-aer mrnya mirnae, aqyawfmaf guiqlanq shar-eu taqnav nav maqmawf le. Lawr laq, guiqlanq yawkhav shar maqmawf le. Maqngeur ni laer ngeur nar, aqdui guiqlanq maqshar ni maqjawr nya. Teugar teughaq lawr laq, aqdui ha yawqhar yawqha yasiq nya-eu jeq pyeuf ma. Lawr laq, aqdui yasiq nya-eu jeq pyeuf-eu nar, haeq teugar teumirnae-euq aqcawq nae biciq lar laer-euq aqdui aqcawq-anr binoeq muiq lar laer aqdui ha lawr, mrhaw mrhaw-aer-euq aqdir dirma lawnmr aqdui ghaq tiqjeq-ir maqngeur gar, aqcawq nae binoeq muiq gharduq taef-aer mrhaw sharhaw-eu hawr nae aqcawq nae biciq poeq-eu deuq gar taq guiqlanq maqbaw jeq le. Aqcawq ciqpoeq lar mawr taef, maqciqpoeq mawr taef, aqcawq mawr mawr taef, maqmawr mawr taef, aqcawq siqnya mawr taef, maqsiqnya mawr taef, aqdui yamr yashar jeq-anr yawmuir paq mr. Yawmuir paq mr nga lo maqmr nga lo ler-aq, aqmyan khawf ni-euq lawr aqjeq ghae ta. Aqyawf dawq ngaeqdov lar gar shawr sawr nar, tsawrhaq teughaq nuima yawdawr nya lo, yawtsaq nya lo laer, ngeur nya lo laer maqghawr siqlar ma. Aqyawf arnavni mrmuiq nga laer-aq, aqmyan khawf ni-euq lawr, aqyawf nae mrmuiq gar haw nar aqdui-aq siqlar ma. Aqyawf-euq kuirtof-eu haw nar jir ni aqdui-aq siqlar ma. Lawr laq, tsawrhaq muiq-awr maqmuiq-eu, dawr-awr maqdawr-eu, shawr-awr maqshawr-eu, aqdui-aq gar haw nar siqlar le. Teumirnae gawr mrhaw gar taef-aer aqda noeqmuiq nae maqpyeuf nya. Lawr laq, heu dzeuryaq jawrnan-anr aqda mawr lof-aer Paqliqsaer khoerghaq aqlaf bafdir nae naer-euq lawr, guiqlanq shar duidui-a. Lafnyir baw nae haw nar, ur guiqlanq yawshar nga teughaq laer hawpaq ghae beu. Caeqlaf taf-eu ghaq uqduq mqbaf dir peuq ni, awqgawr uqduq tiqnymr maeqshi okhaeq-anr gawrdae jawr taf nae pawqtsuif pawqdmq gardmq nae, ngaq-awr shaqgaq naeqlaf iqbax naf-eu tsawrhaq le laer dawq-eu dawq ngaeq taef-a. Uqduq-ir nar, caeqlaf taf-eu ghaq daefshawr nae, Paqliqsaer ghaq lar nae jawr-aq, lawr, lar nae jawr-aq, shawr nymq-mr of-ir navni, of-ir navni, of-ir nae navni maqtser shawr dzaeq taef-a. Aerkhawf ni-eu pov aqjeq nga. Lar navni navmaqtser iqbax par pi nae ir-eu garkawv aqdui-aq yagaq ma lawr laq, khof dur le, khof dur le. Teumirnae-euq aqdui-aq ciqhuiq ciqmanr-aer jaq yawmuiq le. Aerkhawf ni maqtsaq maqdawr ler ni aqcawq nae binoeq muiq bar biciq huiq bar, aqdui-aq mrmawr sharmawr nae aqcawq nae biciq gar ur laer-euq kuirmaeq tavtav-euq aqdui-aq lawr, jeq laqkhaq caer caer-euq nuima sar sar jawr-eu heugar-euq-aq jaqmyawf maeqshi laer-euq Yeqsur Kariqsuq aermawf le. Aernar nyataq tiqpov aqjeq par aer nga. Yawqha-anr jaguq jadoer lar-eu gharduq deuq-anr jir ni yawmuiq mrnaeq laer, yawqha-anr muirlar-euq deuq jir ni yawmuiq mrnaeq laer nae, yawqha-anr khaeqlar khavlar deuq gharduq jir ni dawq ngaeq ghae naeq laer Yeqsur Kariqsuq aertaq-euq. Aqdui ghaq lawr laq guiqlanq sharnaeq-eu dawq ngaeq ghae naeq-eu taqpar dzaq. Hawr mawq-eu tsawqnanr ni aqdui-aq pyeuf-eu beu aqdui ghaq-anr lawr laq yawdoer mr taq tsawrhaq-aq lawr laq. Lawr aqdui yawdoer mr taq tsawrhaq-aq hae. Nar baqba tiqpawf taef lar nar nyataq tiqpawf jir ciqdaq naeq laer nga Yeqsur Kariqsuq-aq. Ciqdaq peuq le laq, aqda guiqdawq nmr maqciqdaq nya nya. Lawr laq maqciqdaq nya nya. Marjawv ni aer ma aqda guiqdawq-aq. Aernaeq-euq hae nymq jir ni par aer ma. Nyataq tiq hmq lawr heulof-euq ciqdaq taqpar dzaq. Oejeq aqdui-aq, Paqsaqkaq yawmuiq yawshawr jawr jawrnan dzeur-eu oeq nan ngae nan mir kuirlaf deuq Yeqsur Kariqsuq kuirlaf deuq aqkuir ciqnaeq-eu gar noeqmawr nae aqda mrkhof nae jawr tiqjawr lawr laq mrkhof nae jawr tiqjawr aqmyan khawf ni aqkuir jifnaeq nmr jifnaeq nya ma. Toeqciv nmr toeqciv nanr ma. Aerkhawf ni-euq zanrjoeq aqda ha mrluf-aer aqkuir bif ghaq shaw nar laer maeqcur cur-eu aqda guiqdawq maqmr coer nya siq laer aertaq-euq de. Aqda guiqdawq maqmr coer nya siq lawr aqcawq taef lar gar ni daq tiqpawf ciqdaq naeq aer ngar jeq maqawq-eu paq lawr laq maqawq-eu paq lawr. Aerkhawf ni-euq Yeqsur Kariqsuq teulof maeqnaeq sawr naeq taq. Teumirnae jir ni aqda guiqdawq aqjeq nga laer ngeur nar guiqdawq pyeufler taq ngaq nya. Zaqlanr Kariqsuq zaqlanr tiqghaq luf khawf ni-euq maqtawq nya siq laer yawqha yawqha teulof noeq le. Teumirnae jir ni lawr laq, heugar laer sharnoeq sharnoeq-aer aqmyawf ni teulof mrnya paq-aer laer-aq guiqlanq yashar-eu khaq yashar-eu teumirnae guiqlanq yawkhav khav laer-euq yashar-eu teumirnae shar-eu jeq pyeuf le. Jeq teumirnae nga laer ngeur nar ghaqbaq luf-eu mirnae Yamr-eu jeq maqmr keuv nya nya siq, yamr jeq maqmr keuv nya nya siq. Yeqsur Kali-aq baqba tiqpawf taev lar nya daq tiqpawf ciqdaq naeq mae beu. Khoer tiqpawf bar taev nar-aq bawrnae aqcawq-anr nyiq pawf taev ghae nae-awq ni-eu tov canbaq ghae nya lawr. Aernar aqcawq aqdui ghaq-euq paerkhanq lafkhoer paerkhanq yurlar nar, laftav paw khoer jir ni bi caw naeq laer-euq aertaq nya. Aror, lawr, aqmyan ni gar maqdan jir coer ni par jav khawf ni-eu, khoer tiqkanr bif gharduq jir ni-eu, arnaeq gar teu kanr-aq, heulof muiq gha ler, heulof saqpar aqjox aqjeq saqpar ler, aqjox cir-a ler laer maqsiq-aer-euq noeq noeq-aer-euq parya, lawr lafcawq bifnaeq gharduq aqdui ghaq yawqngae cawv cawv ghae nya laer noeq nya-eu beu. Lawr, haeq deuq shar sawr, lawr, aqdui aqsur aqda gudawq-aer lof-aer, Yeqsur Kali-euq zaqlanr marmar ni aqdui ghaq pyeuf mawf nya. Yeqsur Kali maeqnan marmar ni aqda caw tae mawf nya laer ngeur nar, aqdui-aq yawr ganr le, yawr byan le, yawr nya le laer aqda tov maqsawr nya. Lawr laf aqdui ghaq maqbyan tsawrhaq lof-aer, lawr laf aqda maqganr tsawrhaq lof-aer, aqdui-aq ya can caw-eu jeq pyeuf-eu le. Lawr laf teumirnae yawmuiq par sharnoeq le deuq gar tae, yawmuiq par shar sawr, aqdui ghaq-euq daefjeq daefkawv laer Yeqsur Kali nae maeqnaeq sawrnaeq-eu zanrdawq khofdawq deuq gar teu, arnavni-euq tiqgar caevdur ler taq nya, caevdzoer ler taq nya maqngeur nar, arnavni aqdui ghaq lawr laf tiqghaq tiqkanr canluf-eu nya laer aqdui ghaq shar sawr hawr naeq-eu lawr. Guiqlanq baw duidui tsawrhaq aqdir dirma pyeuf nya paq-aer laejae-awr nae daefcaw mrcaw sharcaw kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawq-a nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-eu yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui, shaqzanq yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur naeq yawq. Aqmeq.